Kali ini kita mau perjalanan ke air terjun Oinisu yang bertepatan di Kabupaten Kupang, Nusa Tenggara Timur. Mari teman-teman, sesuai anjuran kesehatan dari pemerintah, kita gunakan masker sebagai pengaman kita dari virus corona, dan kita gunakan helm sebagai keselamatan pada kepala kita. Mari kita ikuti bersama. Seluruh kota merupakan tempat bermain yang asik. Oh senangnya, aku senang sekali. Kalau begini. Guys, ini di tengah perjalanan menuju air terjun Oinisu terdapat hamparan yang sangat hijau, sangat bagus sekali, dan bisa dilihat tempat air terjun Oinisu. Yuk ikutin lagi. Air terjun yang ada di Kabupaten Kupang. Kenapa saat ini air terjun sangat kecil sekali airnya? Karena saat ini pada musim kemarau, sehingga tidak ada air. Sudah dilihat, gak afdol kalau nggak mandi. Yuk. Kita sudah selesai di air terjun. Sekarang